Hambai, tini ni mokpung kwchang jora puila ono Subrai Jisu Khristo ni mung bai joto Langmani Khorang TV channel nai tongnai rokno ani khani hamjakma tei chibai yapharo. Okra cherai chakra joto sak soman kiching songno kha khaio norok jotono kaham no tong baina hwnwi. Ang tini o ma phaimani wngkha norok koi hormani bagwi, specially ang hambai ma rwo joto norok comment khlainai, kwbangma koi hornai tongo, aroni bisingo ang je puilani simi ang koyekjon mung sai thangano, borok belai khe koi kha. Chini Bikrom, Semkos, Asis Jamatia, Bijen, RD Bormon, specially norok joto no Khristo thani takhuk song, chini brother song no norok hambai rwo, norok comment khlai swi koi hormani bagwi tei abono karwi Kaitor rwmani suar hwnwi tongo. Takhuk Ojoy, takhuk Nihar, Goria Tiprasa mama hwnwi saka, hambai norokno bo, Music Tipra hwnwi bo tongo. Hwnkhe abono karwi chini kok sai tongnai ni phataro phano chini kok mannai, saimaliya chini bisingo da khopjak Dabuya Song hwnwi tongo. Hwnkhe abono karwi Motilal Orang hwnwi tongo, Cyber Gaming One hwnwi tongo. Hwnkhe kwbangma borok comment khlaikha, chwng Kaitorni gospel rwchapmung khwnanai, rwchapdi hwnwi koi hormani bagwi ang norokni khano narwknai tini o. Mansak jora ang belai kwrwng phaimani ya, tamkhe norok koimani bagwi Jisuni mung bai khe ang phaikha. Teibo Daniel Tripura, Dholaini, bobo koikha. Aboni bagwi teibo kwbangma koinai tongo, abono karwi chini worker samung khlai tongnai chini sir songbo koikha. Gospel rwchapmungno ang bo abo hai kheno uansukha, ao chwng je mansak mo hai kheno kothoma kaham rwchapmungni bisingtwi bo pirjago hwnwi ang kha kao. Haini bagwi chwng kha uanai tongphuru, kha mwlang chai tongphuru, palmaya wng tongma jorao Kaitorni kokthai gospel rwchapmung rok rwchapkha hwnkha khe, khnakha hwnkhe, a jorarok chini kha khakchangma abo hai kheno ang uansugo. Tini rwchapmung twi phaimani, studio o recording khlaijakya. Kho norokni bagwi kwtal wngnai, kha khai norok khnathokjaknai hwnwi ang rwchapmano. O swngcharo chwng srapsani bagwi se salsa ya salsa chwng jotono ma thangnai. Chini langma chwng kebo omorni bagwi phaiya. Aboni bagwi jora tongsani kha srikya khele a jora kaham pai thangnai. Abo hai khe kokthai swijak, ang sak baithang lyrics swimani, composer khlaimani. Phaidi ang rwchapnai. O swngcharo chwng srapsani bagwi se salsa ya salsa ma thwinai chwng. O swngcharo chwng srapsani bagwi se salsa ya salsa ma thwinai chwng. Kwthang tongsani uansukya khele thwimani ulo habanta manglak. Kwthang tongsani uansukya khele thwimani ulo habanta manglak. Chukhao habwi manglak, nin phola bo mwthangjaglak. Chukhao habwi manglak, nin phola bo mwthangjaglak. O swngcharo chwng srapsani bagwi se salsa ya salsa ma thwinai chwng. rwya khe, a jora kaham salsa paithangnai. Jora tongsani khasi rwya khe, a jora kaham salsa paithangnai. Nin sakno mwthang sidi, langmani motomno manai. Nin sakno mwthang sidi, langmani motomno manai. O swngcharo chwng swrapsani bagwi se, salsa ya salsa ma thangnai chwng. O swngcharo chwng swrapsani bagwi se, salsa ya salsa ma thangnai chwng. Salsa ya salsa ma thangnai chwng. Hambai jotono.